Peb tug Hmoob mas ob npos ob nab, ho kuv mas kuv ib nab xwb. No na, peb cov tsheb, peb cov tsheb peb mus thauj qos ces zoo no phooj ywg kwv tij Hmoob os. Nej ntsia seb lawm. Peb cov tsheb peb thauj qos pem roob los ces zoo no xwb. Nej ntsia seb puas ntxim hlub lauj. Hnyav tshaj li, koob me ntsis. No xwb na, yus ib txhais tes tuav yus lub foos ho, ib txhais tes tuav yus lub foos ho ib txhais tes tseem tsom ua no thiab na. Ub, fab tiag tiag, cov phooj cov ywg, li no xwb lauj. Nej nyob peb rooj teb no nej puas ua tau nplua nuj cov phooj ywg? Lwm hnub peb fab lwm tiam ces ntshe peb tsis nyob rooj teb no lauj. Nyob rooj teb khwv li no xwb lauj cov phooj cov ywg lauj. Tsis khwv los yuav noj es yuav tau khwv lauj. Au, tsis tau lawm ntshe yuav tau so ob niag lauj. Au, yog peb ev, peb tsis muaj peb cov tsheb no peb ev pem los mas yog peb pom plig li lauj. Mus tom ntej, mus tom ntej. Tsuas mog neb na. Cas mus ntxees koj nram hav na. Mus kiag tod koj miam, mus koj nrad ne. Ub, niag tsov tom ko ne ua ko ces hnyav kuv dhau li. Ub, niag miaj, ua ntsw, mloog neb li, kuv mus kuv. Muab tus no, kuv muab tus no rho. Koj yuav, ob niag, ntshe kuv ces ntshe tau ib tug zoo yawb ntawm no ntag lauj. Tsis ntshai li. Mog, neb nim khav khav os. Kuv txog ntua no ni. Kuv nim txhawj qhov twg os no ni. Nkawd mas laj cuag kuv. Yus mas yus paub laiv tsheb tshaj. Yus mas yus paub laiv tshaj yus li mas. Khuab pos ntoo. Tsis yoom khuab kuv li no los. Kuv li mas tsis muaj tig pom li mas. Ib me ntsis noog sib sib mas mus nrhiav rov tom qab xwb os. Rab me teb roos ntug no, sim neej no kho siab luaj no. Ni ye. Cas yuav kho siab luaj. Mẹ tuyên sư. Đúng là tseeb. Txom niag kev khwv no, chim siab ua luaj no, kheev lam yog txiv tub no txawm txias los txawm plhis ua li lwb hais ua yuav plhis li plhawv, yuav mus ua plis los ua tsov no lawm. Peb cov tsheb. Tsis txog, tsis txog. Sab tiag tiag. Sab tiag tiag. Peb cov ntaum tos nyob no. Phooj ywg, los puag pem cov huab dawb pem los. Tub, muab tso koj mus nraiv koj lub xia tuaj xwb. Ua koj mus txog no mas yuav muaj ib lub tsis mus qees. Rho lub seev koj. Koj lub seev twb xav ntuag yawg. No na, peb niam txiv tub leej lub maum tau tuaj no, txog siav tiag tiag. Mus nrog tus me nyuam qees tso. Txhob txaus siab mas yuav hais ib txoj kwv txhiaj tso mas cas txaus siab luaj. Ub, cas muaj ib rab hlau nyob ntawd thiab ne. Ntshe leej twg tuaj khawb qos ib yam peb thiab pob. Rab me teb rooj ntug no, yog hais kho siab ua luaj no niam ntxhais.